na chun kinom lou, ipi ham chu kigel jongle, tahsa kikhenna khat chu lhung jongle, hitia hung tou bem thei uva. Satan jong hin, hi, agom kom lai lai ahol jong ji. Hia chu insung mite jong, khosung mite, houbung mite jong, tuchung Christmas a hin, ipi ham khat beh, kipah le hel in lhang kate, ti khat jong mai thei ahi. Hijongle, houbung mi, khosung mi, adeh a insung mite, nu le pa, u le nao te ho. Hiche hi, lentah khat tuchung Christmas a hi, isat ding in um tan ahi. Hia chun lunglet tah khen in Jesu Christan nangho dinga lungmonna kadalhah peh nahiuve, ati chu. Kivon uva, hiche hi, kipah tah, kipah thei hih jong leu hen. Kipah tah Jesu Christa jal a chu um u hite, katina nom pen khat jong chu ahi nahi. 2019 a chun kahung in, New Year imang uvin, imang khom uvin. Gunoi dai noi a. Nom ham, nom lou ham jong kahe tapon kei jong chu. Gu toh bun toh ahile, bun toh asai nge jong. Nom ham, nom lou ham, iti ham jong kahe tapon. Kathu le, thu kisei le kisa jong chu, ina geldoh doh diu ham, ichan hi dam vang chu kahe tapon. Tukum a, hiti ken pu nin sei kit le. Ai ti jan hi vela kin ma, ati le, kanganse nite, kanganse nite, ati. Apat jam dinga chu hijat ma, umdan a chu hin sei jeng le, jong chu kapeldoh thei kit tapon. Ipi le, ichan geiya nei ngaichat u hile, i ngaichat u ho lah a bon kilhai le le a. Ipi i ngaichat u ma chu ipi dinga kithada tam ta chu ken jong. Chuta hi mong mong le, bol kit ta hi diu ta chu pi ahin. Deichom ma kei jong hin kou uva. Chulai muna phat mang dinga, jeilhen nahin chan jeh uvin jong. He deacon pu, atohkhompi deacon board ho, houbung mite ho nabonchau chunga kipa thu jong kaga sei kit e keima changval in. Kahung valut le Christmas chairman le secretary chu kamu kit le, thanom cheh kit le. Ani chu amu kit na ahi. Ka chu lheh dingin kamu in. Le ing di dan in ong ga di. Christmas e, tuchung Christmas e, New Year jong hi nom cheh kit de in. Inau artist nu jong ikou uvin. Pathen vahchoi la isuh hal diu. Thusei hi kahal lou behseh pon. Eikithopi dinga langa hi. Kathusei hoilou jouse hi aman ahin sahtohpi ding ahi. Kakipana, beh khat na nao chu kajong kaga phum in ahi, vahchoi la ngeitah in ahin sahtohpi tan. Ama chun kipa thu kaga sei ahi. Athei dan dan a chu hung kimakai uva. Hitia chu hiche Christmas hi ihin man pat diu. Kum lha a pat a kaikhomna hi hung che pat diu ahin. Jingkah teng le sa i pat diu, kaikhomna chu kum lha a kipat diu dan ahi. Aum dan ahi. Jou a guest house kaga valut le, kikhai go le. Hiti. Semchai sa kikoi ta a, iti jong chu kihon le hi la chu ti. Kanu om ve. Ka inkote hin vohsa kiti nan neh lou de ti, vohsa na that lou, kitoh kha chet kit. Avang kha le le, katu kha le le dan ahitai kei hin. Mess jo hin ti ken pun. Tui che thei le ti, kei kana ja ji chu, pat jang hi me atu ye ti kana ja ji chu. Kisei ye ni association sung dunga, houbung dang dang in kihetna khat a me atu ye ti. 2019 a chu kahung a chu, cha chu kane ahin. Adih asei ahi ti chu kahet e. Ajong hi. Atui chehna ding kabon tui kisah le, atui chehna ding ati gin a lei tabang ti tam ti. Chat lo lo jeng ta. Tabang ni dam chu kahe in, ajong le. Kini om da in. Ahivang kipa man iga hopdoh pi masat ni leu le, thasetna chang a nei kha. Sa chun. Hiche hi atui a ahile hiche hi kape diu, ti kisa ko, chai na kipe ko, tui cheh lam kati. Kipe lou masat sa uva chu. Tin le, hiche va chu, in bol khel kha diu ham ti hin. Nup nup da, chu kaga sei hin, hi jong na gel khel po tin. Thusim tabang in, tuni lha hin, hin sei in kating. Jesu Christa leiset a ahung penna, akhanggui, genealogy ti taute. Jesu Christa leiset a ahung penna khanggui thusim hi, kaga seidoh nom in ahi. Lekhabu ho, ipi ho chu ivetna ahile. Christology of the Old Testament atiuvin, chuteng le ajat jat in jong akisei, genealogy jong akiti. Hia chu Jesu Christa hi leiset a ahung penna, akhanggui thudol hi themkhat iga sei, kasei doh nom u ahi. Themkhat kati vang chu khanggui thu hung kisei ding ahi. Keiho khoa, kei khat in, thupi hi Eden hon a kipat popo le achom ngai poi ati. Eden hon a kan pat ding ahi, ichan gei kan sei dam vang chu kahe. Masao hil kha jong le, ne ti mo pat ni kha ahi, ti na la jing uvin lang. Eden hon a kipan thupi achom lam kha he kha he ati le. Ken kan pat te Eden hon a. Jesu Christa, Pathen ti u te. Pathen program len pen tah ahi. Pathen in, Pathen hina a leiset chunga program len pen a agon hi ipi ham iti le, huhhingna, mihemte ichan thei diu. Ti Pathen toh agon len pen tah chu chu. Hichu mihem chonsetna lhah thusim ho jouse jong chu, Bible a Eden hon chu ana kimusoh hel tan. Hiche chonsetna lhasa mihemte chu kiguichopna tansa chu iti le kajop tah thei dam ti chu chu. Pathen toh agon chu. Ahi jeh a chu ama hin Pathen toh fellowship dei mi ahi a, Pathen chu fellowship dei mi ahi a chu mihem. Pathen jong chu achanga kingo ding ahilou chu la khat. Pathen jong chu achanga kivaipoh lou. Pathen chu achanga mi mo ding imacha lampi umlou. Ahivang God's nature khat chu, attribute khat Pathen in anei khat chu, Pathen hina khat chu ipi ham iti le, kiloikhom ding chu Pathen. Ahia chu Adam chu achangseh a um ding, thilsem jouse chu aphai, aphai tia, Adam avet le achangseh a um phat na, apha poi ti ta chu la, na. Asem jouse aphai, ipi ham iti le, a fellowship anei khompi ding, akivop khompi ding, numei khat asempeh chu. Tabang a chu Pathen chu fellowship dei mi ahi a chu, mihem toh guitah a um ding chu Pathen in adei lou jeh a chu program tampi ahin gon chu, thulhun lui a chu. Hia chu eiho ama toh ikinai kit theina diuva chu tohgon tampi ahin bol a, amasapen tah a chu gan thisan a hiche chonset thoidamna chu ahin chepi chu thulhun lui pang a chu. Hichu Old Testament theology term a chu isei le atonement ati chu. Henge, mi khat chun tua hi suhkhel khat anei le, khatvei bolkhel khat anei le, thempupa, pumgo thilto abol a, chulai a chu maicham asem a, hiche chonset chu thoidamna anei, sa chu ahal jiuva, khu khu chung langa kaltou a, hiche gimnamtui kihal khu chu, Pathen in ajah teng le, hilai a chu, chonsepa chu, ngaidam chang ji chu. Hiche angaidam chan chu, ipi ham iti le khatvei ngaidam a chonset kit na jong le, hita chu um kit ji ji. Hiche chun tonsot ngaidam channa ipi le kelcha, chuteng le bong hihen lang ipi jong le, hiche kingaina gan tha a tha di ho chu, akisoi jong hithei lou chu, akiheh jong hithei lou chu, nulna bei gancha ngai chu, agu kiheh bong, agu chip loi jong hi, amihem toh dungsun sun a tabang gancha chu kihol le kimu ta hih ve ta tulai e. Eiho lai jong na, loi ho jong akilem, loi kikhuti kitung di hun lama kai lha jong kaha mu ta chu kei. Kilama kai lha na, hitia, nui lama kai lha jong ta. Ahia chu leiset mihemte, amihemte dungsun sun a hi gancha jong la thei jong gam talou chu. Bong ho jong akilhep deh du, akisoi deh du, amei bong loi, akisat eh deh du loi kati, tabang nulna bei gancha chu kimu behseh lou ta chu. Thulhun lui khang a chu gancha naman ho hemo hin. Agu achang jong kiheh bong thei lou, atha teng le, asuhboh lou diu. Ateng le amit che, amit cho, ateng le atahsa kisuheh lou hilou diu, nulna bei gancha chu aman diu chu. Hiche thisan thengsetna chu, nulna bei gancha a chu ana kisil jiu a, ana kithoi jiu a. Hiche tonsotna themchanna pedoh thei talou jeh a chu, Pathen in program ahin gon chu ipi ham iti le, mihem a jong chu, nulna bei mihem leiset chunga kimu talou. Gancha, nulna bei gancha ti jong le, nu gancha jong chun thisan hiche mihem chonsetna chu asil ngim thei talou jeh a chu, Pathen in chapa lima chu leiset a hung kumlha a, hiche hi huhhingna na hi ahung toh chu. Hia chu leiset a ahung kumlha a, huhhingna na ahung toh tah jeh a hi, hiche thil hi phut tia hung mo chop lha thei lou chu. Ahilou le ipi ham khat na, tita hi, ipi ham khat na hung mo sodoh thei thil lou chu. Pathen khat chu mihem a hung ding ahi tah jeh a chu, amasapen a athupi pen chu ipi ham iti le, mihem thusim chu ajui ngai ta chu. Mihem a hung ding ta jeh a chu mihem thusim ajui ngai ta chu. Ajeh chu mihem ahung kiso ding ta jeh a chu, mihem hina a chu ahi lou a, mihem hinna a ahin lou a, mihem chepi chu achepi lou a ahile, a mihem hina chu umlou ding ta chu. Hijeh a chu hiche program chu mihem chonsetna alhah lhah a chu Pathen in amasapen a chu veleu chun, Eden hon sunga tohgon number 1 a chu, Eden hon sunga hiche chonset thoidanna dinga chu tohgon chu Eden hon mama a apat pai ta chu. Mihem chonsetna alhah lhah a chu Genesis bung 3 chang 10 langa chu isim a ahile, numeinu le ipi ham, gul kikah a, numeinun, gul in ama khotal jung achuh ding, numeinun gul chu alu avoh chip peh ding ati chu na. Hiche chu hiche Pathen le mihem kikah a chonsetna hi nikhat le hung kivoh chip ding tina hi chu. Hichu Jesu Christa hiche Calvary Cross a gal eijo peh nau chu chu ta chu. Hia chu hiche salvation history chu chonsetna alhah lhah a chu prediction hung pai ta chu. Gao tabanga Pathen in program chu aseidoh masat ta chu. Ahivang hilai a thu kiseidoh hi indefinite chu. Kicheh lou chu. Iti agon da ham na. Numeinu nangin ama khotal jun nachuh ding. Numeinu chilhah in hon nangma luchang avoh chip ding kiti chu ipi kiseina hi hilou chu. Hita chu ga mo sima ahile. Agul in eichuh uva, anu jouse a, mi Eden hon a thutep jeh a, asuchim nom lou sasa jong chun, gul khu kisuchim teitei chu anu khu. Ka fel po kei jong. Ka gul tha anu suchim lou a ka koi, ka dalha khat jong umlou lai tu cha da. Mecha ti hi jong le. Na, hiu jang ti hi jong le anu ka hol teitei chu. Ka suchim teitei chu. Hiti san khat na hi bit ahi chu chi na. Agul agul a chu ka mu nom lou jeng thei vang chu. Eden hon jeh jong chu ahi di na. Agul mo mo ka mu nom lou chu ke. Milong hon. Adam le Evi khu milong hon ahile. Leiset chu kichonset kiti um ponte ti chu. Na. Adam le Evi khu Naga hon ahile. Leiset chunga chonset kiti um lou te ti. Ahi chu gul khu dan lhep masang uva kha kihon na neh doh hon. Oh, neh lou te nei lou chu gam tin gam khu long khu kem bot pro ko ne ji di wa ka ti he. Ma wa ma kisei ma ma ahi ong chu. BD ka sim lai a chu, an sei doh na ka ja ja kha ya ka sei he chu. Hiche lai a chun indefinite prediction khat kikoi chu. Iti a, ipi hiti ti ham, ipi hita ham ti chu kihelou chu. Ahivang salvation history chu hilai a hi predicted, kiphutdoh ta chu. Indefinitely a kicheh lou chu chu chu. Hiti a aban, aban a hung kicheh a achaina Jesu Christa hung peng a, apen chan gei chu kahin sei lha got in, abul a hin ka o den tan. Ana ngai ham ham uvin lang. Aban a chu ivet kit na le, hiche lai a chu hiche numeinun, nangma lu avoh chip ding, nangma khotal jun nachuh ding ti chu ahin sei hiche Jesu Christa salvation history chu avang khu, agao thu chu hung kiseidoh ahi. Hiche Eden hon phat hung kisei a, aban khang chu ivet na le, Noah khang hung lut ta chu. Noah khang a chu ipi hung ti tam ati le. Twi sanglet ahung kichai a chun, Noah chu ipi abol tam ati le, ama le a insung mite. Asohcha sunsun, twi sanglet na kona sohcha khamkham chu. Sohcha khamkham chun, amaho hin human history a tha ahin pat diu ahi chu, Bible a kisei dungjuia chu, vannoi pumpi chu mi twi sanglet asuhmang ta chu. Mihem chu amaho bou ana hi diu ta chu. A Bible a kimu dungjuia chu science ho, scientist ho, chuteng le historian, atheist ho, ajat jat gasei jongleu kati. Eiho, i Bible thusim dungjuia chu amaho bou chu leiset mihem asohcha ana hi tau chu. Hia hi Noah hin ipi ahin bol tam ati le ama hin, lengpi lei ahin bol chu Noah hin. Lengpi lei ahin bol le, ipi hung ti tam ati le, lengpi lei abol, abol chu nikhat hi, alengpi tui chu, lengpi ju chu adon, adon le hung kham ahi ta chu Noah hin. Hung kham a, insunga chu dil cheng lou a ana lum ta chu. Dil cheng lou a ana, adil cheng chu lai chu mi von jong umlou chu na. Eiho a banga ti ho hian, Noah in tai, Noah in tai ho chu. Ke pha lou ta chu. O min thei chom. Eiho ga sei dinga, eiho pu ipa te min thei chom achen chu. Amaho lai chu mi ipi ham, samul po na, savun po ta, ana kitil diu ahi kati. Savun jong idea jong lou lai mai thei chu. Na thu po chu ga mo kit, akhai le le diu ham bou chu na lai chu. Dil cheng, Hitia chu na um chu, ju akham phat na hi, kho het lou ta chu. Akeu chang mi la ta hi, kibah thal se dan ta chu, Noah chu na. Ahi ta chu, ana imu ta chu, dil cheng lou a, keu a sa ko keu a imu ta chu. Ahile, hitabang thilsoh hung um phat na chu ipi ti tam ti le, Noah hin chapa thum anei chu, Shem, Ham, Japheth chu. Ham hi Canaan pa chu hung hi chu. Ahile ta ka, hita apa dil cheng lou a, akeu chang mi la lhung lai a, alu amu phat Noah hi. Ham in aga mu masa hi. Ham in hiche a, aga mu chu apa chu. Amu chu avet chu apa, apa thil le lo jouse amu chai ta chu, akeu a alup chu na. Apa thil le lo jouse mi akeu a alup chu amu chai hel ta chu. I kha khat jong bol inge ti lou chu ama chu. Ahi a chu, thai jela sopi teni chu, Shem toh Japheth aga seipi ta chu. Shem toh Japheth aga seipi a ahile, Shem le Japheth chu hung lhai loi jeh lhon a. Room a chu apa dil cheng pon kang khat chu ala lhonin pon khat chu. Alengko hon khat gel atin atuh lhonin apa chu ave lhon poi ti chu. Min apa aja dan chu kati ahi na. Tulai a vang chu hile he kiti. Ti pe tho tho di chu. Na, koi nu koi pa chu kile mi lo kham ma lu hi vang a chu. Apa aja lhon dan dan chu kati. Ham chun ja lou tabang khat abol chu. Apa gavit chang mi la i khat jong bol le hi la. Amani vang chun. Tahi, lengko a pon, ko hon a, apa avet lhon lou chu, anung lang avet lhon a, tahi, apa, akeu se a lum chu, pon aga khu khu. Aga sel lhon chu. Aga khu khu phat aga sel lhon phat na hi, ipi ti tam ti le, hiche phat na hi, Shem hin, apa ju kham imu chu, asasa ta chu. Asasa le le le, Noah chu hung khangdoh ta chu. Hung kingkhang a, ahile thusim umdan chu avet phat na hi, ipi asei tam. Canaan ati ta chu, na, Canaan kati chu, Ham chapa, hilai a gamu pa chu, Ham chu, Canaan apa hi a, hia chu achapa chunga chu, thu ahin phu ta chu na, Noah chu ipi asei em ti le Bible chang a chu, Canaan vang gaosap chang hen ati ta chu, Noah hi. Canaan vang gaosap chang hen. Asopi teni henga ti chu Genesis bung 9 chang 26, 27 a chu ve leu chu. Asopi teni henga soh jouse soh in hung pang hen ati ta chu. Ham chu, na, Ham chu lha chu. Ucha thum hi uva, ucha ho lah a Ham chu, hicha chu agaosap ta chu. Noah chu. Ahile abana ipi asei tam ti le, Canaan jong asopi teni soh in lut hen ati ta chu. Abana chu Pathen in Japheth kunsah hen ati ta chu. Pathen in Japheth kunsah hen. Chuteng le Shem ponbuh sung dunga jong chensah hen. Na. Ahin Canaan vang ama soh in hung pang hen. Shem ponbuh ati ta chu. Very vast ta chu ponbuh chu. Shem phattheiboh chu. Ajeh chu, achaina pen a Shem in apa ana sasa u chu. Hia chu sa hi human history chu hung kipan ahi ta chu, Jesu Christa penna ding khang ni chu. Amasapen a chu hoilai a iti hung da ham, ipi da ham ti Jesu Christa, hiche salvation history hi hung um ding ahi ti chu Genesis a chu indefinitely a predicted hi a, ahivang, athusim aban iga che kit le, Noah khang a chu ipi hung ti ta ti ahile, Noah chapate lah a, Shem a kona hi, hiche Jesu Christa line hi hung kisem ding a chu, photchetna kimu ta chu. Lai a hi Pathen in a program chu ahin pan a, hiche ucha ho lah a chu, Shem deilhen hung chang a. Adih tah chu hile, veleu chun, koi ham ati le phatthei chang ding a chu, Ham chu chu. Na. Old Testament Israel thusim mong mong hi veleu chun, akale, ulta, ulta, palta ati uva, Hindi pao kahet kham kham kahin sei. Ulta, palta ati uva. Akale le a kitu hi chu. Hitia, hina, alen aneo, alen hi pa golu, aneo hi, aneo chu, aneo hi, ni chu tulai a kati ahi. Ichan gei in, ichan gei in kihoi hen, kipha jong le, i upa naopa ki thotho chu. Alen pen chu, alen pen hi thotho chu, birthright di chu, Israel thusim a. Hiche tabang a chu ulta a hung che ta chu, Ham jong chu adih tah chu le phatthei chang ding, phatthei thilpha bol ding, apa chunga thilpha aga abol. Pon chu, apa chu kakhu hen lang. Asopi teni gaseipeh khel khel sang a chun, amatah a chun, amu a thilpha, gamtin a gasei le sang a chun, apa pon chen chu sel hen lang, apa chu gasasa hen lang le, Ham ponbuh keh lim ing kating, asopite ni ham soh in hung pang hen ati di chu. Ahivang, apa chunga one time opportunity alhaso jeh ahi, asopite ni soh le pal a lut da mu chu. Apa chunga thil neocha khat, thilpha khat seh seh semin abol doh jeh ahi. Tuni nikho ahi. Mihem thusim a dinga Jesu Christa penna khanggui hung kisei a dinga abul hita chu. Ipi jeh a sem chilhah khu lang ti le vel peh leu chun ta khu, achilhah khu hin sim peh leu chun Bible a khanggui khu. Sem a kona hung kikai lha khu Abraham kiti holoi, Jacob, Isaac, achaina a David, Joseph kiti line khu, Sem line khu hi chu. Abul chu Sem hi hi. Hia chu Jesu kaga sei hi. Hia chu Jesu Christa hung penna dinga beilhen hung chan kha chu Sem chu ipi jeh ham iti le. Ama hi first opportunity mu chu ama hi dehlou chu. Ham joh chu. Ahivang ama hi ahung chan hi thilpha abol a, apa aja a, apa chunga thilpha nasatah abol hi Pathen lunglhaina, Pathen deilhen hung chan kha ahi ti chu kasei doh nom ahi. Abana chu ahile, achom lang lang in seitan kate. Abraham chunga hung chu kit ta chu. Sem a kona chu, Abraham pa min chu Terah chu. Terah hi koi ham, koi chilhah ham tile Sem chilhah hung hi chu. Sem a kona chu khang ijat ham khat chena chu. Hijongle tan lou a koi ba chu ka, apa la chu, hiche genealogy chu kibot tana khat kijep lut lou chu. A genealogy a line chu, hiche pi a, Abraham pa Terah chu, Sem chilhah hung hi pi a, Terah chapa Abraham chu Pathen in ahin kou kit ta chu. Ipi asei tam tile, chulai a chu ama, amasapen a mi alhen ta chu a insung na. Hung kiche jep ta chu, Jesu Christa hung penna ding khanggui chu. Insung ahin lhen ta chu. Prediction abol maimai chu, abana hi family khat, mi khat ahin lhen a. Abana hiche family, mi khat na kona chu ipi ahin bol tam tile veleu chu. Abraham chu Ur khopi a ana chen lai a chu, Ur khopi kiti chu, an vannoi khopi lah a dinga ana khangtou masapen ta chu, Ur khopi kiti chu. Moon god atiu chu, lhathah pathen ana hu u chu. Tua, sihmite khun veleu chu, bu seh chu, jum thip thip na, pyramid tabang a. Hita khu muntin chu, lhathah pathen ahouna, lhathah khu pathen a ahou uva, moon temple tampi asah uva. Hitia chu, hiche pathen chu, ana popular lai chu lai chu, mi jousen ahou chu. Ateng le, akhopi mong mong, Ur khopi chu ipi ham tile samulpon industry ana chi ahi chu. Hia chu sumpol veina mun jong hila, kivahna mun jong, ana nom a, ana nom na, kaga mu kha di chu hilou pi chu, athusim a kisei dan chu. Khopi nom tah chu ana hi dan tah chu, Ur khopi chu. Hiche muna chu Abraham chu ana um chu. Hia chu amahon ahou pen tah chu milim do, milim semthu kiti ho po chu. Ahia thusim a kisei chu la na. Abraham hi apa Terah hin milim semthu tampi hi agol a ta ahou ji chu. Apotdoh ding hung lhun jongle bohkhup a ahou jiji le. Nikhat apa apotdoh kah hi Abraham in apa Pathen jouse chu avei chip deh chu. Avohset deh le apa Terah hung lhun phat na. Koi ham, ati chu. Koi ham hiche vohchip ma hi. Koi na vohchip ham e pa, ati chu. Koima na vohchip e. Ale, adoh kit. Koi vohset ham, hiche nang nahi lou ham. Ahipoi e pa. Amaho le amaho hung kidel uva, hita khu. Kivohset to e, ati chu. Achat thei lou chu iti amaho le amaho iti kivoh thei dam, ati chu. Hiche lim semthu chu iti amaho le amaho iti kivoh to a, iti kivohset thei dam, ati. Achat thei lou chu ba ipi ti tah nahou nahou ham ati chu khat pa. Ale jona hi chu na. Hiche lai a chu Abraham chu lim semthu ang kiti a ana kun lou chu. Vannoi hin nopsahna ijat ahol vanga, lunglhaina a le kipana ijat ana hol vanga chu, Abraham vang chu milim semthu ang kiti a jong kun lou, lhathah Pathen kihouna, moon temple ho a jong khatcha jong chunglhah lela, alungthim a ama hin, hiti ho jouse hin sem a, thingphung songphung van le leiset hin sem a, Pathen dihtah khat vang hi um inte ti hi, alungthim a achin jing a, akoi jing jeh a chu, Pathen in ahin donbut a, hiche a kona chu, Ur khopi mi ahin vet le le le, achaina pen tah a, Abraham chu ahin lhen lou. Hia chu Abraham chu ahin lhen a, Abraham a kona chu akoudoh a chu ipi asei tam. Nachenna gam, napa in, naphung nachang dalhan. Ajeh chu, keiman kapeh ding gam jon in, na. Nam lentah kaso ding, namin jong Abram hitalou ding, Abraham. Najinu min jong Sarai, Sarai chu amasa chu, Sarai hitalou ding, Sarah ahi ding ahitai. Na, nampinu le nampipa nahung hi hon ding ahitai. Tuni a hi ama jal a chu eiho jong, Abraham jal a chu tahsan thu a chu kati eiho jong, Israel ihiu chu. Na tahsan jal a chu kati e. Atah tah a lukhuh neo kikhuh ho kasei lou pi chu. Tahsan jal a chu Abraham vang a chu kati e. Hichan gei chu ihung lhun kha u chu. Hia chu apan a chu Jesu Christa hung pen di chu, kasei banga chu, hung mo pen lha thei lou chu. Human tradition chu lhing keiya jui ngai chu. Ati lou a, alamin a Pathen, mihem hina chu, asan thei lou di chu. Hia chu hiche tohgon chu Pathen in plan anei a, prediction, kicheh le hila ana umna a kona chu mi khat hen hen a, abana, Sem a chu, Sem chilhah a hung ding ahi ti chu asei a, Sem kichai a kona chu, Abraham a kona, nation khat kasem ding ahitai ti ta chu. Nam khat kasem ding ahitai ti chu. Na, nam lentah kahin so ding ahi ti chu. Ahile abana chu, veleu chun, hiche kichai a chu, hiche thutep chu, Jesu Christa hung pen ding khanggui chu, Abraham chapa, Isaac, chule Jacob chunga, hung chu pe ahi na chu. Abraham chun cha khat seh anei chu. Acha nei momo chu, Ismael jong na chu, tua Muslim hon achepi piu na. Amaho khun, Abraham hin Isaac khu Moria lhanga khu pumgo thilto a gatu ahi tiu chu. Muslim ho vang khun Ismael joh ahi tiu chu. Cha gatu khu. Ismael joh gatu ahi tiu chu. Ya, khu i thusim khu cha hung kimu ta hung che pan ta chu. Khat lang hi Christian te Jesu Christa genealogy hung che a, khat lang a Islamic genealogy hung che ta chu tia. Hita hin le khen khen pan ta chu. Hiche a kona khu i vet na ahile, Isaac le Esau hi a, hiche a kona khu, sorry, khat, Ismael joh na. Acha masa chu Ismael ahi vanga chu ama chu mi, ipi ham, Pathen atahsan lou jeh a, asohnu aluppi thu bou chu, Pathen in chu asimpi deh lou pi chu. Isaac joh chu chitheng a alhenpi ta chu Abraham a kona. Isaac a kona chu en la kinam tile Jacob hi kit na chu. Ati ta chu le kasei chu. Apeng masa Ismael chu Abraham cha a ahivang akhanggui kisut lou chu. Pa gou lo ding phattheina kitol kiti hi alen penpen chunga ta laina chi hi a. Kasei sese hi mi naopang in chu. Upa ho hi khatcha ana chang lou chu. Ismael jong chu alen jo chu Isaac sanga. Ahivang ama khang chu Pathen asimpeh lou, Isaac a. Abana Isaac in cha ni nei kit chu twins hi chu. Esau le Jacob hi chu. Esau hi hung peng kha masa a, abana Jacob hung leng lha chu. Hung leng lha kiti le mel. Esau hung peng masa a, abana Jacob hung peng hi ti tho le da. Ahile, Esau chu alen jo chu. Ahivang Pathen in Esau chu phatthei boh kit lou pi chu la. Ipi jeh ham, nikhat, chom lang lang hin sei ing kati, kan sei le sao thim ta. Nikhat hi, Esau hi sadel mi chu, gamleng mi, gamgim gamlet lut chu. Gamlah a che ho chu, gamlah a che ho khu, hung kile teng le kol pe du po nam le lut uvin tin na ang dan chu. Hamdong po nam le lut ve ta u. Mi nang nu ya sala a, sadel na a ko le le ya kati. Sa sa ma ma ho u ye ji u chu. Sadel ho ko ti gam sa, sadel ho. Gamgim nam le lut ho. Esau jong chu tabang mi chu chu. Ina um ve set lou chu. Sadel mi ya. Nikhat sadel a che le. Lel val yang ta chu. Tha ngoi yang ta chu. Atha hung ngoi lha, hung kile le, anaopa Jacob hi ina anu toh kivop ji, gam potdoh lou, athase hai ipi ham kihe talou, anu anga chu tin um jeng chu Jacob chu, an noi lou hun chu. Tua hi ho, pao hin kisei le, iti sei diu ba an noi chu changchim tabang na, changchim, South Indian pao kisei le biryani ti di dan ta, ana hun chu. Aten Jacob in biryani. Hichu ana hun chu, ahile, Esau ahung lhun phat na ha, gilkel chu, che amu chu, he. Atu chat val ta chu. Na, ei jong kichu ti tho chu. Gilkel che na hung na lai na kikhai bo lhem. Gil chu ti tho chu. So, na so, ati ken pu. Athim khat khu neipe tu, kati ding seh chu um dan chu. Ajeh ma jong, neipe, kapi a le ipi neipe dan ti le kapa sol hi nei kilah tan, kati mai te. Esau jong chu ahin bol ta chu, na. Ai poi boi, na an noi hun chu nei neh sah in ati. Jon chi kit na chu Jacob hi. Ka neh sah ding le ka mo neh sah lou ding ahi. Assam lam ho thusei le, condition khat a na neh ding ti si na. Assam lam ho na man chu chi, condition khat na ti khat. Aya chu na neh ding ma ahile thil khat neipeh ding, ti ipi ham, na upat neipeh ding, ti ta chu. Na upat neipeh ding, na birthright neipeh ding, ti ta chu. Mi upa hina, pa bou lo dinga Pathen in, apen masat sah phatthei aboh chu, athumpi ta chu naopan. Ahile ipi asei ham Esau in, kila o, kila o, hiche pen tah, upat ipi ding ham, nadei le kila jeng in, an kila athi pai ding, kikel lih pai ta dinga, hiche upat chu iya kapansah ding, kila in, kila in, nei nehsah pot pot in ati le, ahile tahtheng khat ahin thuhpeh a, neh vase na, upat chu ajuh mang ta chu. Hia chu ahile, apau Isaac athi ding kona hi, hiche Jesu Christa genealogy hi Pathen in, amahon ahet lou vang uva hi, hitia hi, kitol, kitol, kitol jeng chu. Na, hiche lah a chu Pathen in mi alhen le, alhen le a, hitia hi koi hi pha ding ham, koi a kona hi hithei ding ham ti chu achesah le, achesah le. Hia chu ahile, Isaac khang kichai ding kon Isaac hi amit thim ta chu, khomu che behseh thei talou. Teh ma le ta chu. Ha, teh a, teh a ta chu. Ateh behseh, teh se ti le ngaima um ji. Teh jong teh ding, se jong se kit ti chu kichai sa. Ateh ti le lhing ahi nge ti na. Teh se ti le angai mun lou kita me. Ha, teh a, teh a hitai ti di da hitai. Na chu mi ti mi ta ya chu ahile. Israel te chonna dol a chu mi athi kon le, achate u akou uva phatthei aboh jiu chu. Ijou khat le, kaphatthei chan hi, Pathen in kei eipeh phattheina hi, kachate chunga, chulouvin kei chunga kichai den khante, ati jeh uva khu, athi ding kon teng u khu le, phattheina phui achateu, achapa lenteu chunga, asat khum ji chu. Hia chu Isaac jong chun, achapa Esau alen jopa chu akou ta chu, Boipu, nang sadel gamleng nahi, chen lang gamla a, sa khat nei kakap peh in lang, kadu lam tah in neihin hon peh in lang, hiche chu neng kating, kathi kon kahai hai peh nahin, kathu kasei thei pet, kathi masang ngei ngei ahin, hiche chu tui tah in neng kating phatthei kaboh ding nahitai, ati chu. Thanom behseh jeng a, aliva thei na, athal thei kipoh a, kapdoh ta chu Esau chu. Alhaidoh kah ahi, very clever Jacob chu ipi ana bol kit tam itile. Anu toh ana kihouto kit ana kelngoi, athusim ma chu na, Bible a chu. Kelngoi in atha hon a, Esau chu mul le bu ti chu. Na, ita hi tham le, amul kitham kha ji dan chu, Bible a kisei dan chu ahile. Hia chu, kelngoi mul chu akitoh a, tia, tahsa apan ahin khoi ding le, akhatna ding lai lai a. Gamcha la kelngoi sa chu apa ding, ahon pia nehsah ta chu. Agat chu, He pa, nasei bangin kahin dom tai e, hin hiche nen lang phatthei neiboh tante kati. Iti tu kah a, ati chu alungdong tho chu, gamla a sa kadel tu kah a, ahin hon pai ni, ji gel ama chu tahsan. Kachapa Esau nahi mong nam tile, henge kahi e pa, nachapa lenpa Esau chu kahi. Na o chu na Jacob o ahi, hoiya naga tham teng e ati chu. Mi achapa lenpa chu tham le mul ji ahi chu, amit khu mu talou hi a. Aga tham le chu mul the thu na chu, kelngoi mul kitoh ji a chu. Ale iti na o chu na Jacob o ahi, mul chu la na mul the thu ngal in, ipi le Pathen phatsah sah hi mai hen, ati a. Pathen bu ta chu Jacob chu na. Na louma hung kikeh len intin, na chotphah na chan na gam hung hin tin, chitin namtin na anga hung dilsun tin, na soh na kol a hung pang intin, na louma jouse vandai tujin hin cham intin, na gancha hung pung intin, phattheina jouse Jacob sunga chu simlhah pi ta. Asei chai chai a hi, Esau chu hung vai hung lhai lutna, kino chenga sa hin kap chu asem a, He pa, nasei bangin sa kahin dom tai, nen lang phatthei neiboh tan ti chu. Kate ti chu apa chu, tingli ti chet ta chu Isaac chu na. Ipi o jo a chu ipi bai o ong ahile. Ati, ahipoi he pa, nasei bang bangin tu chun kahung lungin kahin hon min kahin dom tai hin, nen in lang phatthei neiboh tan he pa, ati chu. Nanaopa hin eijou bol ahitai. Phatthei jouse nanaopa kape chai tai ti chu. Phattheina jouse nanaopa kape chai tai ti chu. Ahipoi he pa, khat beh umlou ham. Aum tapoi ti chu. Um nge he tam he pa, khat beh neipoh teitei ding ati. Kipuma Pathen, apa koma tao ta chu, Isaac koma. Esau chu. Aum mong mong tapoi ti he pa, lungset tah in, nacha kahi lou ham kei jong ati chu. Neo khat beh neipen ti le. Kapeh thei chu sunsun ahi jongle ati na. Esau chunga chu asei ta chu Isaac hin. Nasopipa soh a hung pang intin. Nasopipa sem langa khat tabang bang chung hi chu. Nasopipa kin bol le a nahung pan ding. Nalouma ho jong vandai tui nahin chap talou ding. Nagancha jong hung pung talou ding. Soh le kol a nahung pan ding ahitai ti chu. Esau history hi kimu talou chu. Bible a. Tuchan a kisei talou. Jacob history vang tuchan a kisei a. Achate 12, Israel phung 10, Israel kiti chu Jacob hi chu. Israel phung 12 chu, vangam teng jong le laltouna 12 anei nalai u chu. Hichan gei deilhenna chu, hung chang kha ta chu. Ipi jeh ham ti chu. Na, neglect ji chu. Pathen in apeh mopohna, birthright chu maintain abol lou chu. Tunia hi eiho jong na, hiti tabang bang chu, inau tama chu. Thilpha ahin sei tauvin, aban ban in tichun Abraham banga Pathen toh kihou jing, hol jing, khat jong ahin sei tauvin. Hia chu, Esau banga tunia eiho jong hi Pathen cha hina pa hi, Pathen in eipeh u, achate hina pa u hi, i kineglect jing uva, neh le don khat ham, ipi ham khat toh ihin lhet kha uva le, nikhat teng le Esau le Jacob min, nikhat teng le vangam ma i umchan diu hi leiset lima thodoh hon ta chu lai a. Eiho jong nikhat teng le, ipi hiche khatvei ga neh, khatvei ga abol, hiche khatvei ga sei ga, khatvei ga abol, ipi dam ta, ina neglect pa hi nikhat le vangam a i opchup nau hi di chu na. Ahipoi, iti uva, ka le hagel nau me, opchup nau me, ati chu Esau in na thodoh ta. Ahi chu sermon chu ma hi i om. Mo asei ngal li uva, chu ga sei tha ahi. Hia chu hiche a chu Jacob chu, Esau neglect jeh a chu, ahina neglect jeh a chu Jacob hung chang ta chu phattheina chu. Jacob ma kona chu Pathen in hiche apa ahin hop khen a, phung 12, chapa 12 apeh chu Jacob chu. Chapa 12 apeh a, hiche 12 lah a chu koi ham ati le, 12 chu alen pen chu, kasei khel lou le, ka het tapon, Simeon ha, Reuben ham khat joh joh hung hitai. Judah kiti hi aneo lhalam lah ta chu. Ahile veleu chun, Israel, Jacob jong ati athi kit kut langa achate sese akou khom a, acha 12 ho chu phatthei aboh ta chu. Phatthei ahin bohna a khu, hiche a hi hung kicheh jep jep ta chu, khangpui hung kitol dan hi. Hiche a hi Jacob in achate phatthei abohna a khu, Reuben, Simeon, alen pen nang nahin, ahivang napa jalkhun nasubu e ati chu. Apa thaikem nu aluhpi chu, chapa len pen pa hi. Jacob chapa len pen pa hi. Hia chu alunghang a chu. Aban, aban a phatthei ahin boh, ahin boh, ahin boh, ahin boh a. Hiche 12 chun, Jesu Christa pensah cheh le, Jesu Christa chu 12 lhing ding ta chu. Jesu chu la khat bou ding ahi a chu. Israel chate 12 lah a chu, Pathen deilhen khat, mi khat chu, akijildoh kit hung ngai ta chu. Phung asem nom ta chu cha. Nation a kona chu, ahin hi neo kit na, tribe ahin lhen ta chu Pathen in na. Tribe khat ahin sem nom ta chu. Tribe 12 lah a chu, koi pen tah chu, koi pen tah a chu tribe min chu hung kila da ham tia ahin lhen ahi. Ahile phatthei ahin boh, ahin boh a khu Jacob in achate, Judah ahin phah ta chu. Judah, nangma humpi tabang nahi ati ta chu, keipi tabang nahi ati chu. Koi ham nang nasukhang ngam ding le, nang nakhat ngam ding a. Hijeh chun, lengtenggol hi Judah phunga kona kichon mang hih hen ahin ti ta chu. Lengtenggol hi Judah phunga konin kichon mang hih hen ahin ti ta chu. Hia chu, ipi hung ti tam ati le, hiche lai khu ipi dinga Judah hi phatthei hung chang ham ati le, jang thilpha lentah khat kihilna thei khat chu ipi ham ati le. Chapa 12 lah a khu Joseph khu, akijoh mang tau chu asopite hon, athusim chu seida taute, sao val le ta. Ajoh mang uva Palestine gama Pharaoh gama lengvaihopna a minister lentah khat aga pang ta chu Joseph chu. Asopiten ahet phat uva amaho gama tin lhah tah ajeh a chu, hiche Egypt gama chu sui dinga ahung le, asopipau Joseph chu, he, kati minister nahi ta chu, ana len ta chu, hiche gama chu. Tha dinga ana pai mang pau chu. Ahile ama hin, nikhat hi, ipi ahin sei ham ati le, nachapa aneo, nangho sopi ijat nahi uvam ati chu, Joseph in adoh chu aumteu. 12 kahiuve ati. Nadam cheh u nam ati. Nge, kadam cheh uve, khat vang hi kakelngoi chin nauva, nihang sahang hon athat tauve ati chu. Joseph chu asei nau chu. Amahon asopipau Joseph ahi helou. A Joseph min la, aute ahi chu ahe chu. Aneo pen pa chu nahin pui diu ahi ati chu. Ama hin amu nom chu. Ajeh chu, apenpi ta chu, ama dinga chu. Adang chu minu chom chom hi chu. Hia chu Benjamin, phung neo pen Benjamin chu, Jacob chapa, Israel chapa neo pen chu Benjamin chu. Ama chu nahin pui diu ahi ati chu. Ahile ahin pui tau chu, sei banga. Ahile Joseph in soh thalah ho chu, sana khon khat hi, Joseph, ipi ham, changdip sunga ahetpeh ta chu. asol ta chu. Adelsah chu sepai ho. Ipi dinga lengpa insunga sana khon naguh u ham? Hiche a, na thil, napoh nakikhu ding. Hiche naumna penpen chu, tuna kahen den ding ahi ti ta chu. Joseph chun aphulah hilou pi chu, thil khat abol nom jeh a abol chu. Na. Ahia chu ahile, sepai ho adel chu, adel le, nahon ipi dinga lengpa khon naguh u ham ti le, kaguh pouve ti, hepha lou. Naguh nge ti le, kaguh pouve ti. Ahile kachek diu ahi ti. Asei le, abag chu ahon u le. Aneopen pa Benjamin khel khel, dip sunga chu, lengpa inpi a sana khon chu ana um kha ta chu. Hia chu ahin tuh den tau chu, sepai hon na. Army hon amat den tau chu. Amat uva, ama hi, kalepui lou, nalepui thei lou diu ahitai, gucha hi, tuni a ama hi, Pharaoh leng ang sunga jail a kihen den ding ahitai ti chu. A u te ho kithinuai ta chu. Kichagam ta chu. Khatcha u pu ngam um talou chu. Cha hi Judah hi ni kan che ati le. Ahipoi, kapu. Kapau hi, kanu Rachel, Jacob jinu chu Rachel hi chu. Rachel thi apuldou bon kichai lou laiya. Chuteng le kasopiu khat Joseph chu asei chu. Kasopiu khat, gamlah a kamansah apau, apul adou jong ngalou laiya. Tuni a hiche, anu noipi kanna, sanglhum pen tah neo pen hiche hi, neihen tanpeh uva, in kalhup lou le, kapau hi, thi teitei ding ahitai. Lungset tah in, imacha neilopi un ama hi. Ama nahen sang uvin, kei neihen tauvin. Ama hi lhadoh tauvin, ti chu. Sacrifice abol ta chu in ja chu. Anaopa a dinga chu kati. Hiche hi a chu, Jacob lung asukha chu. Judah hansanna le sacrifice chu. Hiche a chu, thu phatthei achate hanbu a khu, Judah pumpi tabang. Keipi tabang ahi ti chu seina chu. Hia chun, lengteng bol chu, Judah phunga kona kichon mang lou ding ahi, anti ta chu. Hiche a kona hung kihom, hung kihom a, lenggam keh ni hung kiso a, lenggam khat chu Judah lenggam tia hung kihe ta chu. Hiche Judah lenggam a kona chu, leng chu, koi hung che, hung che am ti le, hiche hung kihop khen masanga chu, lengkhang ni a chu, Pathen in David ahin lhen kit chu. David chu koi ham ti le, a line chu thakhat khat i tou tou chu, Abraham chilhah mama chu David jong. Hia chu David na kona chu hung che lha peh kit na hiti a chu, abana bana hung che a, achaina pen a chu koi ipi ahin bol am ti le Joseph hung chang ta chu. Koi ham Joseph chu? Na. Tunin nangho dingin David khopi a huhhinga khat apeng tai, ati chu na. David khopi a, David chilhah Joseph chu. Na, David chilhah Joseph hi a, Miriam chu koi ham, ama jong David chilhah mama chu. Hia chu David, Joseph chan ahung lhun theina dinga chu, hiche human tradition chu Pathen in ahin sem a, hiche semtil a pat a prediction chu, hiche thusim chu hitia hung che a chu, chu Old Testament tia ahet u a. Achaina pen tah a chu, Joseph a hung kinga a, David chilhah a cha a kona chu, leiset mihem a Jesu Christa chu hung peng ahi chu. Hichu ahi na, akhanggui thusim dan chu kasei ahi. Hia chu kasei doh nom pen chu, hichu athusim isei u ahi bouvin tuni a hi. Hia chu amaho hi aloupi nau hi ipi jeh ham na. Aloupi nau hi tuni a mangmo a thusim kisei ta chu. Tua min pha sese u chu. Min pha dinga lom jong khat cha lou chu. Ahi neo jong ahi bou chu. Isaac khel a Ishmael kimin abul a pan u te. Shem khel a Ham joh kimin pha ding ahi a, ahivang Shem, Ham thusim Bible a ki delete ta chu. Ahivang Shem thusim kisei lhum peh. Abana hiche kit na hile ipi ham iti le, Isaac, Esau khel a, Esau thusim hi kisei chai hel ding ahi a, Esau thusim hilai a akimin pha seh seh ahi a, adang kimin pha ta lou. Jacob vang vangam nikho a laltouna adoh pi tau chu. Na. Hitia chu hung che peh ahi chu. Chuteng le Jesse chate David jong chu koi ham. Aneo cha khat bou chu David chu. Aneo lam peh bou chu. A u te ho um chu. A u te ho jong um soh hel lai chu. Ahivang Pathen in David adei lhenna chu ajeh nahet u chu la. Akelngoi chinga Pathen ginga na. Keipi ho jong akha khau chu. Ma, ham da chu kati. Chan geiya vahchoi lasa, semjang sa ya, tia hi vahchoi lasa. Vahchoi lasa a kona hi David hin leng hin ha kilo doh chu. Pathen vahchoi lasa kiti jong hi thil neo lou chu na. Thusei seh seh a jong chu kichai lou chu. Semjang ana sei a akelngoi chinna a theile namuna vahchoi lasa asa hi Pathen lung asukha chu. Hijeh a chu Jesse lungthim sunga chu Pathen thu ana sei a, a u te army ngen chu. Army captain jong ma chu Israel army captain. Philistine te toh kisat uva chu kati. Hiche ho jong chu alhen dih lou chu eiti tabang le, Sabas kiti di a captain pa chu kilah deh a kati. Ahivang kelngoi chingpa aneo pen a mu, David chu thao anu chu leng ding a. Na, Pathen program che dan chu kati. A u te ho khat cha chang kit lou chu ama chang kit. Hiti ho jouse hi ipi ham, ipi jeh ham iti ahile aloupi nau hi Pathen deilhen achan diu chu. Pathen deilhen achan nau hi ipi jeh ham iti le, thil len tah tah hilou pi chu, athil bol chu veleu chun, athusim khan sei chu. Sem phatthei achanna, Jesu Christa penna khanggui a dinga, mi masapen a amin hung kiputna jeh chu ipi ham iti le, apa a dinga thilpha neocha khat abol lou chun, hiche chun khonung tonsot geiya dinga, achinah te chan phasah chu. Na, abana chu ivet kit na ahile, Abraham chu vele chun, vannoi min nopsahna ahol lai tah a, gentheina kidang dang nopsahna ahol lai a, milim semthu po sum le pai neh le chah sum kolveina a, mi akisah boi lai tah a, aman, hingjing Pathen hi, hoiya kamu dem ti hi, aman alungthim a agel jing jeh a, Pathen deilhen hung chang chu. Hijeh chun Jacob jong chu ivet na ahile na, lungthim theng tah a Esau in aneglect na, ipi ham khat abol jeh a, hitabang, ama chan ding kitol mang chu. Hijeh chun hiche ho jouse hi Pathen deilhen achan jeh uva hi tunia hi, a Bible uva, athusim mangmo a isei u ta chu ama ho. Kijih lut peh ta chu. Hiche chu Jesu Christa mihem a dinga hung penna chu, mihem ahung kiso tah jeh a chu, hiche khanggui chu ajui lou uva ahile. Ti hi hung mo pen a, jeng a koi nei hai, koi nei hai, ti ding tahsan lou diu chu. Hijeh chun, Juda, aban peh a hita chu hung kisei, hung kisei, hung kisei a, achaina pen tah a chu, Bethlehem. Na, lai chu koi pu na, David khopi, Bethlehem, hung lai chu. David khopi Bethlehem a, huhhing khat, huhhing khat apeng tai. Bethlehem khopi a chu, hiche Jesu Christa chu hung peng a, tuni hiche athusim chu tuni a, mangmo le hai mo a isei na. Hiche chu hin tin, sao tah kasei mong mong hi ong. Jingkah a pat khu le nei kigot kah uva kachai le ta. Uva tuni la chu, ka eng bol mong mong hi. Asao tah mong mong kasei hi. Hun kaya in uva lou, uva kasei sa. Sona ka ngai ta, ko mong a chu nei kipatpi leu chu. Chomcha khat kasei le. La ho. Kati ken pu ta lei tu la kithing thing a ta kathu kathu ni. Kachim lam ta na mu. Chu kabol mong mong he. Ta chu jingkah a pat na vang khu hung hai kah lou va kan chai le ta hi. Hichan chu isa u tin kasei bangin tuni a hi. Eiho jong, ilungthim sung uva Jesu Christa ahung kijildoh thei a, Jesu Christa penna khanggui mi khat imu thei ding uva chun, ilungthim uva thilpha bol, Pathen natong din, Pathen hol in, lungthim tah in, tujan a pat in, kigo pan taute, ti chu chaina pen a kan sei e, kakipah e.